Ba baluk khaba na? Hingke jotono no belai, belai kheno paiphlaiya hambai mario. Tai chini oroni tini je pandani okra hwnwi chongjak, bono bo hambai, tei panda twiphang bobo kaham khe twi dului tongo. Am bagwi bono bo kha kaham yapharo, tei chini oro daiso je achukjak, tei norok borok jotono no ani khapangni hamjakma norokno yapharo. Tini belai kheno kha srang lainani kok, tamo hwnkha khe norok yachak sokka, ang norok bai yachakjak kha, nongni kaham hamya khna kha, tei bwskangni salo chwng bobo hai khe yapri selainai, aboni kisa nongni swngmungrok aboni bo ang sanani muchung kha. Chwng chini naharmung tamo, abo se jottoni swkang phaigra udo. Chini naharmung tamo hwnkha khe, chini bubagrani naharmung tamo, abo se chini naharmung, haiya diba? Chini bubagrani ekdom jottoni kotor kuk naharmung tamo? Chwng kwbangma hoda chikon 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 hoda miliwi chwng Tipra dopharok thansa, haiya da? Chwng dopha hodani kok bujilaiyani bagwino tini jora nwng Jamatia, nwng Rupini, nwng Halam, nwng Molsom, nwng Koloi, nwng Rangkhol, o nwng Mok, nwng Debbarma, nwng Tripura, abo hai hinlai chwng kwbangma nwng Garo hinlai tonglai bwle na? Actually, chwng dopha hodani kokbo buji suknani nango. Aboni bagwi chini bisingo kesa kereng belai kheno phaio. Chini bising aswk kheno kesa kereng phaikha je o hoda, hoda, hoda gwdal laiya wng tongmani bagwi. Ang thasing norokni oroni je kok kisa kisa khwnamao, ang ja bujimani o jaga abo sudu nong oro ya, kwbangma jagao no abo hai wnglaio. Chini bisingo bui bij daui rikha. Buini bosong hwnkhe tamo, ang borokno sejaui samaiya, naidi kwbang. Kubuni bosongno nainaidi, somproday aswk khe kwbang, Das somproday, o Pal somproday, Saha somproday, Rudropal somproday, abo hai khe kwbangma sima twi Debnath somproday, somproday kwbangma tongo. Kintu bongni sinimung nwng swngwi naidi borokno. Borok tamo hwnwi sa, "Tomader jati ki?" Hwnkhe tamo sa borok? Das jati hwnwi sa? Bangali jati. Kintu somproday nini ani sai phano bango. Kintu nwng ang hwnkhe bui bokhorogo bij dama bai, "Tumra jati ki?" Hwnkhe, "Amra to Mok jati." "Tumra jati ki?" Hwnkhe, "Amra to Koloi jati." "Tumra jati ki?" Hwnkhe, "Amra to Molsom jati." "Tumar jati ki?" Hwnkhe ang sakha, "Ami Debbarma jati." Tei khoroksa sakhe, "Tumar jati ki?" Hwnkhe, "Ami Riyang jati." Buji kha da? Hini tongo chwng abo hai. Tini chwng saka hwnkhe, "Tumi ki jati?" Hwn sakhe, "Ami to Tipra jati." Haiya diba? Kintu somproday hwnkhe ani, ami Molsom, ami Mok, ami Halam, ami Koloi, ami Rangkhol somprodayer lok, kintu amar jati Tipra jati. Buji kha, srai srai wngkha na? Haiya sak jora, chwng wngya khai o tini Kulai bazaro thangwi khoroksa tam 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 rijagwi tongkha khe thangwi nainai. Ari ta tamror Mok na Debbarma no pita khai ta se. Jak khat. Tei kwrwngsa jaga thangwi naisao nai. O Ambasa bazar thangwi nai kha, ahai khe nai nai kha, o Koloi sibla jakung jak swbai rijak gathwng wngkha oi ang Molsom sibla hwnwi nongkhai phainai. Chini bisingo abo kaisa bui divide and rule policy chini bokhorogo daui rikha, chwngbo dajagwi abo hai kheno pisa piring wngwi tongkha. Tabuk o jaga main nangkukmani kok hwnkhe abo se chini bubagrani naharmung jottoni kotor hwnkha khe o hoda kwbangmano kwthariwi, gwdalriwi je chini Tipra dophani thansa hwnwi je chirigwi phaimani, o thansa. O thansano phansa khe khakai bwswk kaham, bwswk kotor, bwswk naithok, abo chwng saimanya. Haiya da? Tini kheto khainairok kaham khe saimano. Mai tangsa, tangsa, tangsa sotonwi naidi. Chwrai chikon te phano mai tangsano sotonwi khitari pwr khe ri rohoi mano. Toksa masa phano se phaiwi maitang tangsano warwi twlangwi birwi thangwi mano. Phiya mothasa khaui rikha khe toksarok pada paino? Paiya. Abono karwi mothasa, mothasa, mothasa khe khaui poja kotorma khai rikha khe oro kisa body gwnang sa, body gwnang rok simi kisa lorri mano. Nwng hai, nwng hai keram rok le abono phansi lorri mangla. Wngya khe bisma phansi derai thana dong. Haiya da? Abo hai kheno chwng motha, motha, motha khai kwbangma hoda, hoda, hoda gwdalwi chwng Tipra dophani motha kotor khe kaisa khaka hwnkha khe abo bui pade paino ba? Abo se chini asol naharmung. Greater Tipraland bubagrani asol naharmung. Bubagrani naharmung chini Tipra dophani chikon o kisa kisani solution abo bai chwng wngsukliya hwnwi no permanent solution kaisa nango. Hai diba? Tini kuno abo hai samani ya, kaisani nogo mai masa wngwi tongkha, chubachu khlai ri rikha, tini mai phatisa chari rikha, bini permanent solution wdang no. Srapsani solution chibla abo to. Hai diba? Chini permanent solution boro wngnai hwnkha khe chwng chini Greater Tipraland swnamwi chini nijoswo a jaga raida kaida bai khe twiwi bebak je manthai sokthai chini borokni thani-o sokpaikha hwnkha khe chwng abo hai khe tongnani nangya bwle na? Tamo khe chwng seleui ta tongdi. Chwng srangwi samung ma khainai. Chwng jotono kwsrangwi samung ma khainai. Nini samung se nono phiyokmung rinai. Tai kaisa kotor kok hwnkhe, bumungni sai samung kotor, a kok muitu narwkdi. Haiya da? Ani samung khe bwlaino kwrwi dophani bagwi, kamini bagwi, amchaini bagwi, phiya bumung hwnkhe manna muchungo. Ang member wngnai, chairman wngnai, secretary wngnai, abo mang chwng chinta dhara twi khaprum kangkha khe chini dopha haino kwlwgwi thangnai. Aboni bagwi chini naharmung hwnkha khe tamo dophano thansa khlainani, chini naharmung tamo Greater Tipraland tubunani, chwng seleyaui panjwlwino samung tangwi ani nukhungni bagwi bo ang hamari khai kwlangnai, dophani bagwi bo hamari khai kwlangnai, abo chwng ma uansuknai. Samung tangkhai bwthai phaiya tosi tongya. Ar je manwini nwng chara kaio, a charani bwthai abo haino thainai. Buda bujikha? Nwng naslemani bwthai oro jodino naslemani buphang kaikhai, o bwthai bo haino naslema hai kheno thainai. Nwng hamjakma buphang kaidi, hamjakmani bwthaino thainai. Haiya da? Mai kaikhai, mai borkhai aro khul da thaiba, aro thaichuk da thaiba. Mai kaikha mane no mai no bwthai thainai, nwng thaichuk kaikhai thaichuk ni bwthai thainai. O jaga o nwng thansa ni buphang bwsa chara kaikha hwnkhe thansa ni bwthai no thainai. Hamjakmani nwng oro chara kaikha hwnkhe bwthai bo hamjakmani no thainai. Bumung torlainani simi khaprum lai tongkha hwnkhe a jaga sida bumung mangno budul budul.